komið sæl og velkomin í samfélagsvaktina eins og við leyfum okkur að kalla þessa þætti. Þetta eru þættir unnir fyrir Öryrkjabandalag Íslands og nú ætlum við að taka sirpu þar sem við ætlum að bjóða formönnum þingflokka eða stjórnmálaflokka að koma og ræða við okkur hvernig síðasta kjörtímabil hefur verið og hverju þeir ætla að lofa okkur eða hvað framundan kannski öllu heldur í málefnum okkar fólks. Og fyrstu gestirnir Það eru alvöru kanónur. Katrín Jakobsdóttir, vertu velkomin. Takk. Logi Einarsson, vertu velkomin. Það eru óþarfi að kynna hvaða flokka því leiðið, en Logi, þú ert náttúrulega stýri samfylkingunni og vinstri grænir, Katrín. Við langar að byrja á því, Katrín, að spyrja þig. Ef þú horfir tilbaka þessi fjögur ár, nú þetta kjörtímabil að fjara út, stutt í kosningar. Finnst þér hafa verið eða náðust árangur í kjörum þessa hóps og réttindum? Það hefur auðvitað náðust ákveðin árangur og kannski ber þar hæst í fyrsta lagi að það var dregið úr skerðingum vegna atvinnutekna sem auðvitað hefur mikið verið barist fyrir og mikið rætt um og sömuleiðis var dregið úr skerðingum milli bótaflokka sem hafði þau áhrif að tekjur lægsta hópsins innan hóps öryrkja Þær hækkuðu. Var þetta ekki bara eitthvað svona? Já, þetta eru einhverju 4 milljarðar ársgrundvelli sem fara í þetta verkefni og auðvitað hafa framlög til málaflokks aukist mjög mikið á kjörtímabilinu, kannski fyrst og fremst auðvitað vegna fjölgunar í hópi öryrkja en líka vegna ýmissa umbóta mála. Það sem hins vegar gerist ekki á kjörtímabilinu er að það var ekki loki við heildar endurskoðun á þessu kerfi og það eru auðvitað eitt af því sem er löngu tímabært og þar var starfandi hópur sem var að nálgast það í raun og veru hvernig við getum horft meira til ja, getu fólks í raun og veru til þess að taka einhvern þátt á vinnumarkaði og tryggjum leið mannsamandi framfærslu þessa hóps. Finnst þér hún vera það í dag? Ég myndi segja það að þau sem eru tekjulægst í þessum hópi, þau auðvitað liggja mjög lágt og það skipti máli að koma til móts sérstaklega við þann hóp og þess vegna hafa okkar aðgerið beinst að þeim hópi hvort sem það er með þeim hækkunum sem urðu núna áramótin eða með þeim breytingu sem við höfum gert á skattkerfinu þar sem við höfum dregið úr skattbyrði á tekjulægsta hópin, hækkun barnabóta sem hafa líka komið til móts við tekjulægsta hópin. Þannig að ég vil segja það að við höfum verið að gera okkar til að koma til móts við þá tekjulægstu í hópi í bara okkar samfélagi. En það stendur hins vegar ennþá upp á okkur, bæði stjórnvöld en líka okkur öll, því þetta verður ekki unninum í samráði, að ljúka við heildur endurskoðun eins og var gert í málefnum aldraðra 2016. Logi farin að ókerast. Já. Logi, finnst þér að hafi verið unnið nægilega að þessum málaflokki á kjörtímabilinu? Nei, svo ég haldi nú aðeins áfram hvað hefur gerst á kjörtímabilinu. Það hefur haldið áfram kjara gliðnunin. Milli þessa hóps og almenns launafólks. Það þrátt fyrir að jafnvel heildar samtök launafólks á landinu ásamt ÖBÍ hafa á sínu tíma skrifað undir samkomulag það að öryrkjar ættu að fá að minnstakosti lámars laun. Nú staðan hins vegar sú að næsta janúar þegar lífskjarasamningurinn svona að koma í höfn þá mun muna 85.000 krónur á lægstu tekjum öryrkja og lámas launum. Og það er auðvitað óboðlegt. Þar fyrir utan hlíti að mótmála því sem forsætisráðherra segir hér áðan um að skattbyrðið hafi lækkað á þennan hóp. Það kemur einmitt fram í skýrslu Kolbeins Stefánssonar að skattbyrðið á lífeyrisgreiðslur og lífeyrishópana hefur verið að hækka. Sko, við eigum líka aðra könnun sem sýni það að 50% af fólki sem tilheyrir þessum hópi sé að glíma við lágtekju vanda eins og það kallað köllum það bara fátækt það bara, heitir það bara Já, og það eru auðvitað óboðlegt ég ætla ekki að draga úr því sem þó hefur gert gott á þessu kjörtímabili þetta er hins vegar allt og lítið það kom nú fram á fundi Öryrkjabandalags Svakuri þar sem allir fulltrúarnir maður fulltrúar sjálfstæðisflokksins voru að áherslur eru svipaðar og þá spyr ég Af hverju ekki búið að gera meira? Í mínum augum það ósköp einfalt. Það neitunarvald sjálfstæðisflokksins.
Þannig að við munum ekki ná markvissum skrefum fyrir að öll sem að deila sín á þennan málaflokk fara að vinna saman. Þú ert nú í ríkisjóð með þeim. Er það rétt? Já, sko, ég þetta, get ekki tekið undir þetta. Ég menna þegar við skoðum bara framlög ríkisins til velferðamála á þessu kjörtímabili þá var þau aukist 82% og það að framlög til þessa málaflokks, málaflokks, örorku og fallasfólks 84%. Já, þannig að það er auðvitað búið að vera ráðast í mjög miklar aðgerðir til að auka hér framlög til heilbrigðismála, velferðarmála og þessa málaflokks. Við skulum bara horfa á það, en það er hins vegar alveg rétt að þetta er viðvarandi verkefni. Og það sem er flókið þegar kemur á þessum hluta almannatryggingakerfi örorkulífeyrisþega. Þetta er ofsalega flókið kerfi, það er ógagnsætt, það eru margir bótaflokkar sem skerða hver annan. Það er eitthvað sem við þarf að taka til gagngerrar endurskoðunar. Ég held reyndar að við logið sem sammál það. Það skiptir máli þetta kerfi sér þannig að fólk geti nýtt sér, skilur skilið kerfið, skilið greiðslunar, að það sé komið í veg fyrir þessa stöðu sem alltaf er uppi þar sem greiðslur eru skertar eftir á. Það er að segja að fólk fær einhverja greiðslu og þá skerðast í raun og veru greiðslunar eftir á vegna svona afturvirkra, hérna, vegna áhrifa í raun og veru afturvirkt. Þannig að þetta er ekki nægjanlega gagnsætt og skilvirt kerfi fyrir utan bara sjálfa framfærsluna. Það eru þetta alls konar óréttlæti í þessu kerfi. Tökum bara sem dæmi sko að hérna barn sem er öryrki og verður 18 ára hættir að fá heimilisuppbót og þarf þá að fara að taka þátt í heimilishaldin. Þannig að það er eiginlega þvinga til þess að fara út á vinnumarkaði eða vinna eða afla sér tekna, það er kannski að fresta námi. Annað eru þetta gjaldtaka og hjálpataki. Við getum stigið miklu stærri skref en fyrst og fremst voru það vonbrigði í mínum huga þegar ríkisstjórnin náði saman við aðila vinnumarkaðarins lífskjara samningin að þau skildu ekki geta stutt þá tillögu okkar, þá sjálfstöðu tillögu og frumvarp í þinginu það að lífskjara samningurinn næði til þessa hópa líka. Ég meina lífskjör og lífskjara samningur er býsna stórt orð og skiptir máli en það er eins og er svona tilgangslaust að hérna veifa svoleiðis orðum ef þau ekki að ná til þeirra hópa sem að standa vest í samfélaginu. En það sem ég skil ekki í þessu, og þessi ég tók saman tölur, það sem að kemur í ljós að íslenska velferðakerfið í sinni breiðustu mynd, inn í því eru skattkerfisbreytingar og slíki hlutir, við erum með 17% rúm af vergri þjóðaframleiðslu. Allar hinar Norðurlanda þjóðunar eru töluvert fyrir ofan okkur. Þær þjóðir eru til að mynda að reka her. Í hvað er þessi peningar okkar að fara? Er þetta ekki samt þær tölur sem þið voruð að taka til umfjöllunar? Mikið rétt. Og sko munurinn ræðist að einhverju leiti af ólíkur uppbyggingu lífeyriskerfa. Það er að segja við erum með þetta með kerfi þar sem fólk eru raun og veru að leggja fyrir inn í lífeyrissjóð og fær síðan greitt úr þeim lífeyrissjóði þegar líkur í áttam á því að þetta geta verið auðvitað, já, og það er auðvitað útskýra en leið mig bæta við, öðru já. Umönnunar skylda á Íslandi já. Þar sem að fjölskyldur eru annast veika ættingja börn og ýmislegt fleira þarna eigum við mesta heimsmet sem bara til er þannig að hluti kerfisins já. Ekki bara borguðu minna til kerfisins heldur líka önnust við það sjálf sem aðra þjóðir taka að sér. En sko bara ég verð samt að klára það með eldri borgarna að það er mikilvægt að því við verðum að vera að bera saman sambærilega hluti og hérna ef ég man þetta rétt þá hérna eru útgjöld til eldri borgara 9% annars þar á Norðurlöndum með 3% af vergri landsframleiðslu hér og það skýrist annars vegar af þessu ólíku lífeyrissjóðskerfum og hins vegar af því að það eru reyndar hlutfærslega færri eldri borgarar hér, ennþá, og hérna við erum yngri þjóð í raun og veru ennþá en hinn Norðurlöndin en þetta með umönnunarskyldina finnst mér mjög áhuga og það er sko bendir til þess að hérna að við séum að reyða okkur miklu meira bara á fólki í landinu. Já, en samt eru hjúkrunar heimili. Já. Það var nú mikil umræða sem fór fram með það logi. Já. Það var vantar gríðarlega fjármuni
til að ná þeim markmiðum og viðmiðum sem landlæknisembætti setur. Já, já, það vantar alltaf bara inn í rekstra grunninn, sko. En á þess að við gleymum okkur nú að í einhverju talna leikfimi, sko. Hún er samt svolítið skemmtileg. Já, hún er það, en hérna, sko, vandamálið að okkar kerfi líka þannig byggt upp, sko, að jafnvel þó að, sko, brúttókostnaðurinn geti verið á þessum stað, þá ættum við náttúrulega að hugsa nettókostnaðinn. Og þá ég að meina það, sko, að þessi mikla ummönnuna skilda, aðstandenda í okkar kerfi, gerir það verkum hins vegar að það kemur fram kostnaður annars staðar. Ég meina það eru foreldrar, sískinni og aðstandendur sem að verða bara fyrir mjög miklu álagi og það getur haft áhrif á þeirra getu til vinnu og þeirra heilsu. Við eigum náttúrulega líka að stunda það sem við köllum virka velferðastefnu vegna þess að það kannski bara fáir sem að geta unnið 40% starf 100% en það eru rosalega margir öryrkja sem geta unnið sko 100% lægra starfshlutfall og við eigum auðvitað náttúrulega byggja okkar kerfi þannig að við aukum möguleika fólks á að taka þátt í samfélaginu eins og það vill og eins og það getur. Vinnumarkaðurinn þarf að vera tilbúin í það verkefni og þar auðvitað skortir mikið á vegna þess að það kannski að gera kröfu vinnumarkaðurinn að gera kröfu að fólk sé sko með eitthvað tilteki starfshlutfall sem kannski ekki endilega sko æskilegt eða ekki þú veist mögulegt. En COVID farið okkur svolítið nær þessu ástandi? Já, sko. Fólk getur unnið heima já, og... fyrir suma. Já. Fyrir suma, en þar þurfum við að passa þetta upp á það að, hérna, að það náið þá til allra hópa. Ég held að við Katrín getum örgla verið sammála mjög margt sem þarf að gera í þessu kerfi til góðs. Og fyrst og fremst verður náttúrulega sko að huga að því að það sé réttlátt kerfi sem við bjóðum upp á, það sé gagnsætt og fólk skilji það. En það breytir því ekki að við verðum fyrst og fremst að stöðva þessa kjaragliðnun og hækka laun þessara hópa og tryggja að þau séu að minnstakosti jafnsett þeim sem að fá lægstu launin vegna þess að það annars konar fátækt sem ekki síður hörmuleg í samtímanum og það hinn félagslega fátækt. Við getum ekki látið okkur nægja það árið 2021 að einstaklingur hafi bara húsaskjól, geti klætt sig og fengið að borða. Fólk þarf líka að geta tekið bara þátt í öllu því blómlega og skemmtilega og góða sem að lífið höfur upp á bjóða, sem betur fyrir mannkyni komið á það stað að við ætlumst til þess að njóta meira heldur bara að draga fram lífið. Og því miður búum bara við þá stöðu í dag að allt og stór hluti okkar getur lítið annað. Mér langar aðeins að gera kaflaskil hér. Mér langar í kosningaloforð. Já, ég nú löngu hætt að gefa kosningaloforð. En ég get hins vegar... En hvað viltu segja við þennan hó? En ég get hins vegar sagt það sko að það mikil þörf á, eins og ég sagði hérna án, þetta kerfi þarf að verða miklu gagnsæra og sko leið réttlátara. Það að segja, við erum með flókikerfi í dag sem hérna illskiljanlegt mörgum með þessum skerðingum milli flokka og ólíkra tekna og þar þarf að huga því hvernig við getum dregið úr þessum skerðingum, hvernig við getum horft sérstaklega til tekju lægsta fólksins í þessum hópi. Síðan þarf að huga ýmsu, ég ætlaði nú að taka undir mér logum eitt sem maður nefndi hér áðan sem varðar sko börn sem búa heima hjá foreldur sínum og hérna það er vissu ákveðin sveigjanleiki í núverandi kerfi en ég er ekki vissum að þetta var alveg fyllt bara þróuninni þar sem börn búa miklu lengur heima en þau gerðu þegar kerfin komið á. Þetta er eitt af því sem við þurfum að taka til skoðunar, samhliða þessari skoðun á kerfinu sjálfu. Síðan þegar kemur að sko, þessum heildar útgjöldum þá þurfum við þetta líka að horfast í augu við það að því ég sagði hér ráðan að við varum yngri en margar aðrar þjóðir þá breytir það því ekki að við erum að eldast og við þurfum aukin sveigjanleiki það því aðstæður fólk sem er að eldast eru þetta mjög ólíkar eins og aðstæður öryrkja. Þetta ekki alveg einsleitur hópur og mér finnst það stundum vant inn í kerfinu okkar að við komum til móts, sumir einmitt geta lagt sitt að mörkum og unnið þóttir séu með skerta starfsgetu, aðrir geta það bara ekki. Og við eigum ekki að setja þá kröfu á það.
það sem mér hefur fundist, hvað getum við sagt, þessi umræða um heildarendurskoðun og kerfinu, hún hefur auðvitað skilað því að við verðum líka að gæta okkur að þetta er mjög viðkvæmur hópur sem umræðir. Þetta, þetta er fólk sem hefur að kljást við langvarandi veikindi og þegar ofan á bætist framfærslu kvíði og óöryggi gagnvart í kerfi sem er illskiljanlegt, það skiptir gríðarlega máli að alla breytingar sem við gerum á þessu séu hugsaðar út frá því. Að þetta er hópur sem hérna oft og tíðum á bara nóg með það að hérna nóg með sína byrði getum við sagt og það bætist ekki við einhver slagur við kerfið sjálft þegar kemur á framfærslu. Og auðvitað. En kannski eigum við ekki að tala um þetta sem veikindi vingla, það er líka bara til fólk sem að fæðist. Já, já. Á tiltekin hátt. Þetta er mjög vísunandi aðstæður. Og lifir alla ævi. Og ég meina hvers konar samfélag er það sem er eða eftir ríkasta í heiminum sem ætlar að bjóða litlu barni sem fæðist falla upp á það að lifa á fátakramörkum allt líf. Það bara gengur ekki. En varandi kosningalofrið, ég meina þá er ég rauninni búin að svara því. Katrín talaði hérna nú áðan að hérna reglur sem að fylgdi ekki þróunni, en það er einmitt þetta. Lægstu launöryrkja fylgja ekki launaþróun almennar launamanna. Því þarf að snúa við hversu hratt, það verður að koma í ljós, hvað hægt er að gera. Frítekjumörkin, atvinnutekna sem er 109.000 krónur núna, ættu rauninni að vera í 200.000 krónum ef það hefur þróast á síðustu 10-15 árum með eðlum hætti. Kostningalofari sem ég ætla að gefa þér hérna í dag, það verður það að vinna eingöngu með stjórnmálaflokkum að næstu ríkistjórn sem eru tilbúin til þess að taka góð skref til þess að bæta þetta óréttlæti. Ekki hinnum. Þarna útskýrist kannski enn frekar að þú vilt ekki vinna með sjálfstæðisflokk. Já. Miðað það sem hún sagði fyrir í þættinu. Þetta er eina af skýringunum. Það er svo margt bara í okkar áherslu, málefna grunni, sem er bara ekki samrænilegt. Þannig að hérna, ég held að á svo mörgum sviðum þá stendur mannkyni fyrir fram í svo stórum áskorunum að við verðum að hafa hérna, samhent lið í ríkistjórn sem er tilbúið til þess að hérna, sigla að nýjum og góðum markmiðum. Þessi málaflokkur fellur svo sannarlega undir það. Ég held þess að vera kannski stærsta verkefni í þessu málaflokki er einmitt að vinna að þessari endurskoðun með öryrkjum sjálfum. Það eru þetta hluti af hérna, kjara baráttu öryrkja, það eru þetta að horfa til þeirra reynslu heims og það sé ekki verið að smíða ykkur kerfi sem eru smíður en vera án samrás við þennan stóra hóp. Það eru þetta mikilvægsta verkefnið. Það náðist ekki á þessu kjörtímabili, þannig að einmitt þú baðst mig að líta aftur á þann. Ég hefði auðvitað kosið að við höfum getað séð svona stærri kerfisbreytingar á sjálfu framfærslu kerfinu. En ég er hins vegar til að við höfum mikið efni í það að geta gert þetta eins og ég hef sagt hérna réttlátara og gagnsæra og komið leið til móts og við þessa ólíku hópa því eins og ég sagði þetta er ekki einsleitur hópur. Það er hópur sem er með skerta starfsgetu en getur samt unnið að hluta og á að þá að fá tækifæri til þess. Þar getur sko hið opinbera líka gert miklu betur í að vera með framboð á einhvers konar störfum sem eru þá hlutastörf og ekki endilega á, er hægt að vinna heiman og annars slíkt. Þannig að það er hluta þessu. Það eru þau sem eru með fötlun og alla ævi, það eru aðri sem verða fyrir veikindum. Þetta er ekki einsleitur hópur. En er samt skýrara dæmi reynslu heim þessa hóps eins og þú nefndir sjálf að 50% er að lifa við fátakt eða láttekju vanda eins og það heitir í skýslunni. Er það skýrar dæmi það og er það ekki bara að taka á þeirri rót strax? Það er náttúrulega það sem við erum búin að vera að gera að hluta til á þessu kjörtumabili eins og ég fór hér yfir og það þýr náttúrulega ekki að horfa til þess en staðrendin er svo að hvort sem lítið til húsnæðismála, barnabóta, skattkerfisbreytinga eða breytinga á almannatryggingum allar þar breytingar hafa miðan því að koma til móts við þennan tekjulægsta hóp. Kjaragliðnun hefur verið að halda áfram. Því verkefni er ekki lokið. Kjaragliðnun er halda áfram og ég meina, ég benti á hérna áðan, 1. janúar 2022, þá mun launamunurinn, munurinn á þessum hópum sem að hafa lægstu laun samkvæmt samningum og þessara hópa sem að hafa lægstu laun, öryrkja, hann er 85.000 krónur. Sem eru miklu peningar. Gríðarlegir. Mér langar að koma með barnalega spurningu. Mm. Af hverju ekki, Katrín, bara hætta öllum þessum skerðingum?
Ég skerðingarnar eru þetta hluta til vegna þess að aðstæður fólks eru svo ólíkar og sumir hafa aðrar tekjur. Við erum með skerðingar bæði hjá eldri borgurum og öryrkjum. En hefur þetta verið skoðað, veistu það? Já, já, þetta er þetta eitt af því sem hefur verið til skoðunar í öllum þeim hópum sem hafa unnið að þessu málum undanfarin ár. Þannig að við, okkar sjónarmið hefur verið þegar ég sko tala fyrir minn flokk, það hefur verið að þegar dragur þessum skerðingum, en þær geta alveg verið réttlætanlegar í einhverjum tilvikum, ef maður, hérna, og þá til þess í raun og veru til tekju jöfnunar og að jafna kjör. En Logi, í dag er þetta þannig að þú ferð út á vinnumarkaðin, búandi við einhverju af þessum aðstæðum, og þú ert að borga með þér inn á vinnustað. Já, það eru þetta út í hött sko, en ég tek undir með Katrínu að hérna, ég sé ekki fyrir mér að við að kasta öllum skerðingum. Við þurfum auðvitað að fara vel yfir þetta mál og við þurfum að minnka skerðingar mjög mikið, en þingmaður á 75% örorku eða forstjóri með há laun, þá hann ekkert að fá sem sagt óskert sitt vegna þess að það mun bara bitna á einhverjum öðrun sem þurfa meira á því að halda. Við eigum að byggja okkar samfélag og það er hlutverk stjórnmála á hana bæði gegnum skattkerfið og annað að jafna kjörun í samfélaginu og en við viljum vera þar og ég held að við deilum alveg þeirri sín. Ég held það líka, en að því þú spyr sko þá er það samt þannig að það sem við höfum verið að gera hefur verið að draga úr skerðingum á þessu kjörtímabili bæði milli bótaflokka og vegna atvinnutekna. Það þarf bara að gera þetta eins hraðar. Já, já, það er birst hins vegar í verki að það er vilji til að draga úr skerðingum hjá og ég meina það var algjör samstaða um þessa breytingar sko. Því ég komið til skila, ég ætla aðeins í restina. Sáttmáli Sameinuðu þjóðanna. Kláraðu hvað hann heitir fyrir mig. Lögfestingu réttinda fallas. Lögfesting sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fallas fólks. Akkúrat. Já. Akkúrat ekki búið að gera þetta. Þetta við tekið á langa tíma því það er eldrein vilji og alþingi til að ljúka þessu. Það sem hefur verið matið og svo getum menn greint á það en það sem hefur verið mat dómsmálaráðuneytið sem fer með þetta er að hluti af því að þetta sé hægt að gera er að koma að lagirna sjálfstæðar í mannréttindastofnun. Og það hefur tekið ákveðin tíma, það hefur verið starfshópur sem hefur verið að skoða möguleika á einhvers konar samlegð til þess að hægt sé að ráðast í slíka óháða stofnun. Og það er að mati stjórnvaldaðin forsenda þess að hægt sé að ljúka við lögfestingu sáttmálans. Logi, er þetta aftur þitt sérstaka áhugamál sjálfstæðisflokkurinn sem er ekki búin að klára þetta atriði í dómsmálaráðuneytinu? Já, það er allavega mikið áhugamál mitt að þetta verið klárað og það var þingmaður samfylkingarnar Ágúst Ólafur Ágústsson sem fékk samhljóma, held ég, samþykkta þingsályktunartillögu um þetta er gert. Þetta eru tveir sem ekki greiddu atkvæði. Já, kannski. Já, þetta er auðvitað þannig, ég ger ekki lítið úr því að það þarf að undirbúa þetta og væntanlega þarf þessi mannréttindaskrifstofa að verða klár líka, en sko maður hefur á tilfinningunni að það séu öfl inn í þessari ríkisstjórn sem kasta sífellt sandi í tannhjól réttlætis, jöfnuðar og sanngirnis í þessu samfélagi og við þurfum bara einfaldlega annars konar stjórnvöld. Þetta er stóra orð. Já, já, en ég meina að þetta er bara mál sem allt þingið er, já, ég man nú ekki hvort að voru einhverju tversisáttu hjá eins og þú segir, sko, en ég meina að það er einbeittur vilji þingsins að þetta verið gert, það þarf að vanda til þess, þetta hefur verið okkar mat að það þurfi að ljúka við þessa stofnun, koma henni á lakirnar, síðan er það þetta matsatriði hversu stór skilur við slík stofnun þarf að vera í litlu samfélagi eins og okkar, en ég hef nú full að trúa því að þessu verði lokið. Þetta átt að vera 13.2020, ertu tilbúið með nýja dagsetningu? Ég segi næsta kjörtímabil, ekki nokkuð spurning og það verður líka viðurkennast að það er ansi margt sem hérna heimsfaraldur, það verður að viðurkennast að það hlutinir af ekki gengi eins rangt og síðar hluta kjörtímabilsins og maður hefði kosið vegna heimsfaraldurs. En næsta kjörtímabil? Verðum að stoppa þetta hérna, takk ykkur kjærlega fyrir að koma og gangi ykkur vel í þessari kosningabaráttu. Takk. Og takk fyrir okkur, við komum með fleiri formenn nokkur síðar.